ntxov. Koj tuaj hias. Pais ua zaub ua mov tos ne. No cov kwv tij phooj ywg, peb tuaj yos hav zoov nyob rau lub qab tsuas Npab Phav, Phav Naj Ngas no na. Yog tim no tseem rau siab ntso rauv taws ua mov ua tshais noj no, tab tom thau thau nas los yuav ua tshais no na. Thau thau nas los ua tshais ho. Nram hav no muaj dab tsi, ua pom me me, ua cas muaj yawg khawb khawb nraum noj ntawd. No ces yog ua yawg ntawd no, loj tas siab no. Mab dais no, luj nkaus xub nyam no. Qhov muag liab ploog no. Muab rau xwb teeb ev no. Tas tas, paum loj kawg. Yog koj muaj zuam luaj na. Peb teb chaws los ces zoo no na, nyob pawg lug li no. Tua li nas mas muab nas dais cia. Tseem muab nas dais ntawm duav. Ces no mas tau zuam tas tas lawm no, ib leeg cev tes xuab ua pob zuam noob qes xwb. Tshav ntuj ci iab xwb, dej ntws nto puag tom no lawm, tom no qhov chaw nqa dej haus lawm. Ngim mij mab dais, ngim mij. Cas ib tug no koj txhob muab tua, nyob nws. Xav tias ib chim tseem yuav tuaj tus txiv ntxiv no. Yog kuv thiab kuv tsis tua, ib tug xwb. Maj tshaj plaws. Koj twb tsis mus txog nrad, paum loj loj ces tho lo yus rab teg rau tiag. Vaj mus tsev dam ntsuag tib si na, wb ces los khwb phem dam ntsuag sis no los ev tug mab dais lawm thiab. Ob yawg mas hlawv tshaj plaws, npam ham nuaj npam ham nyaij no hlawv tiag tiag. Ua li cas no? Ngim mij, cia ngim qho, ngim hav qho, ngim mij, mab dais. Twb kuv thaij a miaj tom no, koj puas ntshai a miaj na? Koj ntshai na? Loj tas tas lawm, 15 kis lus lawm. Yog npam ham neb tom no es mas nplaum quav dev ntias xwb na. Ntev kawg kiag na, peb thiaj los tseev muaj 1 xuab moos no tseev tsis laib na. Muab yawg cev khaub ncaws hle rau nram no na. Ces no yawg cev khaub ncaws hnav ua zam ntog. Ces nram no na. No ces tawg na. Tsis tau rog xwb lawv tsuag nyuj. Tawg nws na.